Cours, Belisenda, cours !» La cohorte des femmes s'élance dans la forêt, bondissant comme un troupeau de biches folles dans les fougères et les taillis, sautant par-dessus les ronciers, échevelées, suantes, rieuses. Sous l'exhortation de Maria la Fière, Belisenda redouble d'ardeur, se faufilant entre les jeunes hêtres, les grands chênes et les charmes aux feuilles crénelées. Ses petits seins d'adolescente tressautent sous le bliot délacé par la course. Elle rit en haletant, insensible aux griffes malignes des mûriers, aux gifles de feu des branches sèches, aveugle aux lièvres, mulots et musaraignes qui détalent à toute allure devant cette horde de femmes frémissantes et piaillantes. « Allez, cours, Belisenda, cours, ma Hadette !» Maria la Fière la précède de quelques enjambées, abandonnant dans son sillage ses effluves de femmes mûres et toujours belles, ses parfums musqués, poivrés, dont l'humus de la forêt nuance encore la fragrance. Belisenda, narines ouvertes, se repaît de cette odeur animale qui l'enivre, la trouble et l'exalte. Elle voudrait que cette course n'ait jamais de fin. Elle aimerait bondir indéfiniment par-dessus les ronces, emportée par la folie commune, répondant de sa voix fluette aux cris rauques des femmes. Elle entend dans son dos le souffle bruyant de la vieille Anna, dont le pas alourdi par le poids des années est compensé par une connaissance parfaite de la forêt. La jupe enroulée autour de la taille, l'aïeule évite sans même réfléchir les buissons touffus, coupe au plus court entre deux massifs, joue des coudes entre les branches. Là-bas, à droite, sur un sentier parallèle, la chevelure blonde de Kitri lance un éclair entre les feuilles fraîches gorgées de sève, à peine écloses de la lune précédente. Sur la gauche, c'est la silhouette alourdie de Guillemette, grosse de son premier enfant. De ses deux mains croisées, elle soutient son ventre en réclamant qu'on l'attende. Ses cheveux noirs, roulés et attachés sur la nuque, se libèrent petit à petit en mèches ondoyantes et lustrées. La sueur fait briller la peau de sa gorge brune, veloutée comme une feuille de sauge. Devant, derrière, partout s'étend le troupeau bondissant des femmes du village, 28 femelles possédées par l'ivresse du printemps, ensorcelées par l'appel de la forêt en rut. Soudain, la voûte sylvestre s'entr'ouvre. Entre deux taches de verre dorées par le soleil, le ciel embrasé du crépuscule apparaît, inondant la clairière où toutes se regroupent, essoufflées, échauffées, avec leurs têtes nues et chevelées. La vieille Anna l'avait dit au départ du village. La coiffe, c'est pour notre Seigneur. Les dieux de la forêt, eux, nous préfèrent sans voile ni bonnet, telle que la vie nous a faite. Elle se regarde, l'œil brillant, le souffle court, les lèvres ourlées de sueur retroussées sur un sourire joyeux. « Ça va, la Hadette ?» Belisenda acquiesce en riant, couvée par le regard complice des femmes plus âgées. On l'appelle Hadette, petite fée, en vertu de son aptitude innée à reconnaître les plantes qui guérissent. À 4 ans à peine, elle suivait Anna sur les chemins environnants, cueillant dans ses petites mains de pleines poignées de becs de grue et criant « Nana, regarde, c'est bon pour quand on saigne !» « Mais comment le sais-tu, ma petite fille ?» interrogeait Anna, parfaitement au courant des propriétés hémostatiques du bec de grue, appelé aussi herbe rouge. « Je le sais, c'est tout. »« Mais enfin, qui te l'a dit ?» lui demandait-on encore au village. « C'est la plante, » répondait-elle comme une évidence, avant de retourner à ses jeux d'enfant, sautillant comme un jeune faon sous le regard incrédule et stupéfait des adultes. Au cours des années, on a pris l'habitude de dire que la Hadette connaît le secret de l'aulne, c'est-à-dire qu'elle est, à l'instar des fées, naturellement instruite du pouvoir des plantes.